The likelihood of stage 8 load shedding during peaks is extremely high. Kweziphala phambili ngokuhlwanje iziko eliphehla umbane uEskom lithi makhulu kakhulu amathuba esigaba sesibhozo sika-cimi kobubusika. Are you guys even aware what you guys did to our lives? Are you guys even aware of what you guys did to us as a family on that day? Usothule phezulu isikhalo uZandile Khumalo ngethuba ebekhomba umtyholwa wesibini esithi wayekhona ngemini yeseleko sokugetyengwa kukaSenzo-Meyiwa. It's going to be a tough game because these are defending champions, so we're not going to take them light. Izakulwa de kube mdaka isali iMamelodi Sundowns xa iqobisana ne-Wydad kumdlalo wentshatsheli zelizwekazi e-Afrika ngomgqibelo. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje andambi ndedwana namhlanje ndaba netoliki yolwimi lwezandla ukhetha ukuthula mbatha. Iqumrhu eliphehla umbane kweli uEskom libhengeze ukuba makhulu amathuba okumilisela isigaba sesibhozo sika-cimi wombane kobubusika. Umlawulo intloko libambela kweli qumrhu umnumzana uthi lo cimi uzathi qolo uqhuba de iphucuke imeko. OkaKhasim ethetha nonondaba ngale ntsasa uthe eli qumrhu kuzawunyanzeleka lithabathe isigqibo xa ngabe ziyaphansi iinzame zalo zongenelelo zokuqubisana nalo cimi. Iqumrhu lakwa-Eskom lithi aphezulu kakhulu amathuba ukuba eli lizibone ligaxeleka kwisigaba sesibhozo sika-cimi wombane kobubusika. Eli qumrhu lithi abemi beli mabazilungiselele kuba kuza kuba nzima kakhulu kobubusika. The interventions that we have planned for the winter does not achieve the desired outcomes, then the likelihood of stage 8 load shedding during peaks is extremely high. Eli qumrhu lixolisile kubemi beli ngale meko latsho lisithi yenziwa maqongona ngakumbi kukumoshakala kwamanye amaziko ankinkisha umbane. We are starting on the back foot with 3,080 megawatts less capacity available because of Kusile 1, 2 and 3 as well as Quebec 1 which is on outage and unfortunately won't be available during the winter. uEskom uzibhebhethile iingxelo zokuba eli liza kuzibona likwisithokotoko sobumnyama kwaye umbane uza kucima kulo lonke eli. Load shedding is not a blackout. A blackout is something that is uncontrolled and it would mean there's no power across the country. Eli qumrhu likwavakalise ukuba liza kuqhubeka nesigaba sesihlanu sika-cimi wombane kobubusika latsho lihlaba intlabamkhosi kubemi beli ukuba basebenzise umbane ngobunono kweli xesha linzima sijamelene nalo. Kusenjalo baxhalabile osomashishini nabantu ngokubanzi ngokuthi kratya kwesigaba sika-cimi ukuya kwisibhozo nekusele livakala kanobomi ifuthe laso ngenxa yentetha eziwa ngokuwa eziphuma kule nkampani iphehla umbane uEskom. uSimon Raghanakis uthi nokusebenzisa amanye amacebo akuzuba likhubalo kweli ityeli. Yes, we could put extra generation and yes, we could put solar in if we could afford it, but we're not an island, so nothing we can do and it will literally fall apart. Ukanti umnumzana Sakhumzi maqhubela yena uthi bajongene nentlekele kuba oku kuza kongeza ityuwa esilondeni ngokwasezimalini nakwintswelangqesho. Yenza sibe sengxakini enkulu kakhulu eyogqitha oku besikade sikubona ngaphambili kwe-COVID-19. Xa ngaba abantu ba-unemployed, umntu uzawutya omnye umntu ngoku because umntu xa engena-purpose ehleli ekhaya engenzi into uzawuthini. Kanti eThekwini esi sigaba songezelelweyo siza kuqala kule veki izayo kaloku sahlehliswa emva kokuba lo mmandla wathi wehlelwa yintlekele yeempuphuma ezathi zenza umonakalo ongathethekiyo. I-load shedding isilimaza kakhulu, I'm trying to be consistent, maintain the good quality of my product. Amafriji ayafa, itofu. Lo cimi uzawuthi xaxe ukuba nolwamvila ngoku uzawuba negalelo kwabo balupheleyo yaye bampilo inkenenkene.
Asinawuphila nge-tin fish or i-bull brand i-beef. Angeke kaloku sizogula. Thina siyahlaba injection and injection ihlala efrijini. Abajongene namashishini i-Business Unit South Africa bacebisa ukuba osomashishini batyale imali kwezinye indlela ukugcina amashishini abo esebenza ngeli xesha lobunzima. Makungayenzeka ukuthi ne-load shedding iba longer or siba na stage 16 or there is a possibility a grid collapse, bakhona ukuthi babe nombane. And what other thing is also happening is that instead of investing kuma solar panel bafaka ama-battery. Abebusa bathi singaphinda sintingele phezulu esigaba kodwa kuphela xa zisifa namthanyane inzame ezinqanda unongekehli. Sichithiwe isicelo sengqina lombuso uZandile Khumalo sokusasazwa ngqo sobungqina bakhe kumajelo endaba. Ujaji Fumana uvumile ke kambe ukuba bufihlwe ubuso belingqina koko kusasazwe imvakalozwi kuphela. uZandile ukhwele emkhumbini namhlanje nalapha Usothule phezulu isijuli xa ekhomba umrhanelwa wesibini kwelityala. Ngentseni yanamhlanje ijaji echophele ityala lokubulawa kukaSenzo ujaji Chifiwa Mawumela usichithile isicelo sengqina uZandile Khumalo sokungasasazwa ngqo kobungqina bakhe kumajelo eendaba. Umawumela uvumile ke kambe ukuba bungaboniswa ubuso belingqina koko kusasazwe amazwi kuphela. I might just add that the prohibition of images of witness number one whilst she testifies shall remain in place until the finalization of this case. Ukanti ukhwele emkhumbini uZandile ekugqibeleni njengengqina lombuso elalikho ngemini yesiganeko ekhomba umrhanelwa wesibini wabanjelwe lityala uthe ngomnye wonqevu abangena ngendlovangeni ngomhla wokubhubha kukaMeyiwa. Uchoice ofeleyo ke isililo ebuza ukuba bayayiqonda kusini na ingxubevange abayidalayo abarhanelwa. Are you guys even aware what you guys did to our lives? Are you guys even aware of what you guys did to us as a family on that day? Ms. Khumalo? Elityala lisaqhuba nangomso nalapho iza kuqhubeka ukaKhumalo enika ubungqina bakhe. Namhlanje usekela mongameli weli umnumzana Paul Mashatile ephelekwe ngabaphathiswa namagosa phezulu aseburhulumenteni baqale utyelelo lwentsukumbini kwiphondo laKwaZulu-Natal. Injongo yolutyelelo kukuhlola uphuhliso lweliphondo nolwakhiwo lwesixeko sikanokutsho phakathi kweTheku neMgungundlovu Cebokuhle kuhola wendlela N3. Kolutyelelo usekela mongameli umnumzana Paul Mashatile uthethe ngemingeni ejongene neli phakathi kwayo umba wocimicimi wombane. Uthe urhulumente usinikezele ekufumaneni isisombululo esikhawulezileyo. We are very determined to make sure that as we go forward we reduce the challenge of load shedding as much as we can. Ukwathethe ngophuhliso olusungulwayo kweli phondo esithi lizakwenza impilo zabantu zibe ngcono. The new city is integrated, going to be a college there, schools, hospitals, and that's really what we call the post-apartheid cities. Icandelo lezolimo kulindeleke ukuba luxhamle kakhulu kutyalo-mali luphuhliso kweli phondo, ingakumbi kwiikholeji ezifundisa ngezolimo. Ukanti kusenjalo umphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Blenzimande nobeyinxalenye yegqeze likarhulumente kutyelelo lwabo kweli phondo uthi aziyonyani izithyolo zokuba ukhathelele idyunivesithi ebekela bucala imingeni ejongene nekholeji. Wherever there is a problem and a challenge in our colleges, we do our best to actually support them. There is no college that I've ignored. Kwakolutyelelo usekela mongameli umnumzana Paul Mashatile uza kuhlola inkqubela phambili yophuhliso lweziseko ezingundoqo. Kwalapha kwezindaba namhlanje isebe lezempilo eMpuma Koloni linikezele ngeekliniki ezambayo kwiingingqi zasemaphandleni zeliphondo kodwa masiqale evenkileni.
Kodwa sekwakhona kwinqaku lethu lokuqala sithe iqumrhu eliphehla umbane kweli uEskom libhengeze ukuba makhulu amathuba okumilisela isigaba sesibhozo sika-cimi wombane kobubusika. Umlawulo intloko libambela kweli qumrhu umnumzana Kasim uthe lo cimi wombane uzathi gqolo uqhuba de iphucuke imeko. Ukuthethe oku ngethuba amagosa phezulu eli qumrhu bebambe inkomfa nabeendaba ngale ntsasa. Isebe lezempilo eMntla Ntshona lilumkisa ngokunwenwa kwesifo sikaqilikwana kweli phondo. Esi sifo sixhaphakile kakhulu ebantwaneni kodwa nabantu abadala bayakwazi ukuba naso. Iphondo loMntla Ntshona lithi ngabantu abangama-372 abanesi sifo ukusuthi kangoku. We are now standing at 372 and these cases, most of them are concentrated in the Dr. Kenneth Kaunda, which is now standing at 285. It's followed by Nakamudri Mlema with 48. And then the next district is Dr. Rusokomutsi Mompati with 27. The last Bimbujanala in the list with 12 cases. Abazali kwanabo bancedisa ukukhulisa abantwana bayakhuthazwa ukuba bagonyise abantwana abaphakathi kweminyaka 5 neminyaka 9 ubudala. Ndimazi uqilikwana njengesifo esihlasela abantwana abancinci. Iimpawu zaso ziquka ungakwazi ukuginya. Xa sisiya ekliniki kuvela into engathi zii-tonsils, kodwa ke siyancedakala ekliniki. Iimpawu zesi sifo ngolwazi lwam kukuba abantwana abakwazi kuginya, ngoko ke kuba nzima ukutya baphelelwe nangamandla. Bayabongozwa ke kambe abantu kuba bazifundise ngeempawu zesi sifo. Masive ke izimvo zenu kumxholo wethu wanamhlanje. Masikafiki tu apha kwecala sedutywa i-Eastern Cape. Kodwa ke ingase basixelele uba singazikhusela kanjani ukuze sithi sifika sibe sesizilungiselele. Ewe, ivamile le nto yokuxhaphaka kwesi sifo semams uqilikane. Kodwa ke sinethambisana apha eMonti, noko ayikaxhaphaki kakhulu. Kulena ndikuyo indawo esi sifo asikafiki. Ingaba ndiyaphosisa uba ndisesikhona. Ziikhorona ngoqilikana ngoku. Apha eMonti kodwa ndiqinisekile asikafiki. Ekudala sibabona abantu bejijeka intambo. Ukuze siphume sifo kumele uye emlindini wempuku ufukobe uthi qiqilwane phuma kum, qiqilwane phuma kum. KuFacebook uvuyelwa Shumi uthi sesifikile apha eKapa eCrossroads ndiye ndibacebise ngelithi makhe bakhangele umngxunya wempuku umntana afike athi qilikane phuma kum uye uphele kuba akanyangeki. Uvumani Nkasha Mkhungo yena uthi mina ngiseharding kwale gama lale sifo ngiyaliqala angikholwa ukuthi sinaso lesifo sengathi bangasibamba. Ulazola Daka uthi msasazi wam ndiyaqala ukuyiva lento yesisifo esihlaselayo apha eKomani asikafiki ngokolwazi lwam mhlawumbi siseza ngubani owaziyo. Kanti ungaphefumla kumaqonga ethu enxibelelwano ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp nengu-071 670 2548. Umphathiswa wezempilo eMpuma Koloni unkosikazi nomakhosazana Meth unikezele ngeekliniki ezijikelezayo ezingaphezulu kwama-50. Ezi kliniki zenzelwe ukusondeza iinkonzo zezempilo kwiindawo ezisemaphandleni kwaye ziqinisekise ukuba abantu abaninzi bayafikelela kumaziko ezempilo. Njengenxalenye yokomeleza inkonzo zezempilo, umphathiswa wephondo eMpuma Koloni unomakhosazana Meth unikezele ngeekliniki ezingomahamba-ehlala ezingaphezu kwama-50 kwisibhedlele Cecilia Makhiwane. Ezi mobile clinics ke zizawuthi zisebenzisane zincedise ukuqinisekiseni uba iinkonzo ze-primary health care service ziyaya eluntwini. Umphathiswa ke uvuye kakhulu ke esithi ke ezi mobile clinics zizawuncedisa ukuqinisa unyango apho zingekhoyo khona ii-clinics ezizigxina. Ezi kliniki ziza kufumaneka kuzo zonke izithili, oku njengenxalenye yokuzinikela ekuqhubeleni phambili ukuxhoma umgangatho weenkonzo zezempilo ephondweni. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguZola Sholwana.
Ulutsha oluzizisulu zamaxhobe eziyobisi ethembisa eGauteng lufumana uncedo ngaphantsi kwenkqubo eyasungulwa ngo-Okthobha wonyaka ophelileyo ithembisa Drug Rehabilitation Movement. Le nkqubo isebenzisana nonkosikazi Mosidi Nswane owayefudule ngutishala oweza nento ayibiza nge-NADA protocol nethomalalisa iintlungu zokufuna ukutshaya iziyobisi. Inkqubo ithembisa Drug Rehabilitation Movement yasungulwa ngo-Okthobha wonyaka ophelileyo ngenjongo zokunceda ulutsha olujikelwa ngamakhoboka eziyobisi ethembisa eGauteng. Its main aim ukuthi manje give hope to my fellow brothers and sisters who are suffering from this disease that torn apart our families and our beautiful country. Umama kathatha unkosikazi Evelyn Madome uthi wasikwa inimba wazivula ingcango zakwakhe. Eskilimme njengomama ndaba nosizi lokunceda aba bantwana, ndavolontiya ngemali yenkamnkam ndibathengela ukutya. Asinabaxhasi. kereke bomabupi kereka arina sponsor. Unkosikazi Musidi Ntwane wayengutitshala unceda ngonyango lokuthomalalisa intlungu ngento athi yi-NADA protocol. I went to be trained for NADA. It's a protocol that uses detoxification. It's magnet and needles. We know that it does help with the pain management. With the needles, they detoxify you. You know, they give you an overall relaxation. Umabatho oneminyaka engama-24 uthi yena waqala ukusebenzisa iziyobisi ngomnyaka ka-2019 yaye ufuna ukuyeka. Angazi, I don't know what happened, you know. At times I'll just look at my photos and look at me right now and be like, what happened? What went wrong? You know, I want to stop because I'm a mother to two beautiful kids. Ngelixa uTebugo ethe iziyobisi zinobungozi. Into endingayitsho, iziyobisi ziyingozi. Uthato nomama wakhe njengabasunguli bale nkqubo badinga uncedo ukuze bazifumanele indawo abanokusebenzela kuyo benceda ke kambe bonke abantu abanale ngxaki kwilizwe liphela. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguZuki Cetywayo ndisethembisa. Emva kwevenkile sawuniqobisa kwimalike zezimali. Makhe sikrobe kuba imalike zivale zime njani namhlanje. Mamelodi Sundowns iza kulwela ukuzibekela indawo kumdlalo wamagqibela kankqoyi we-CAF Champions League xa isindleka i-Wydad Casablanca kwibala laseLoftus ePitoli ngomgqibelo kumdlalo womlenze wesibini we-semi-finals zale tumente. Kuza kuqhuma uthuli kwibala laseLoftus ngomgqibelo xa iMamelodi Sundowns ne-Wydad Casablanca zisilwela ukuya kumagqibela kankqoyi wendebe ye-CAF Champions League. Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uRolani Mukwena unelunda kwaye uthi iqela lakhe liwulungele lo mdlalo. Looking forward to it and good. The team is ready and we'll do the best that we can to win the match. iWydad Casablanca zintshatsheli ezikhuselayo kule ndebe ye-CAF Champions League kwaye abadlali be-Sundowns bayayiqonda ukuba kuziba lula kulo mdlalo. It's going to be a tough game because, you know, these are defending champions, so we're not going to take them light. I think we're going to prepare well and accordingly. And yeah, I think for us is to try and win the game. I-Brazilians kuza kufuneka zisuse iWydad endleleni phambi kokuba zifike kumdlalo wamagqibela kankqoyi. Kuza kwaziwana ke kulo mdlalo kwaye uyaqala ngentsimbi yesithathu emva kwemini ngomgqibelo. Thabile Makhaphela, Mamthembu selengxangile nemozulu. Mna babakazibili bethu naphaya kumamqwathe deskeni yendaba ndibulise kwemzonzunda apha ekhaya ndikwamkela kaloku apha ke kwidesika yemozulu. Igama lam ke ndinguthabile uMamthembu Mamvelase wakwaMakhaphela bethuna nantsi imozulu.
sivule kodwa kaloku phaya eMpuma Koloni eMonti naseziphuntsana ngeshumi nje nesixhenxe lamathontsana emvula phaya emini ngomso kanti njalo lo meko naphaya eGqeberha neziphaluka ku-17 degrees wamathontsi entshizane. Nantso ke imeko phaya eFree State eBloemfontein ngeshumi nje nesithandathu kusavele kamnandi umzontsundu yonke nje lamva kwemini yangomso kanti kusenjalo futhi naphaya eSasolburg ngeshumi nesithandathu kwakhona ngaloo mathontsi emvula. Xa sihlabela mgama jonge phaya eRhawutini eJohannesburg eThembisa naseSoweto kuye kaloku la 17 degrees nayo amathontsi nje kusuka ekuseni phaa ngomso kanti eVereeniging kwakhona kuhle ku-17 degrees kodwa sibekele kakhulu ngamathontsana entshizane. Kanti yona imeko phaya kwaZulu Natal eThekwini ku-17 degrees nayo khatshwa imbukelo wam zizikhukhula zemvula emini phaa ngomso kanti eMgungundlovu isenjalo lo meko zezo zikhukhula phantse nje yonke emva kwemini yangomso. Nantso ke imeko phaya eLimpopo ePhalaburwa ngamashumi 27 ngamathontsana njangephi ngothusiyo phaya ekuseni kanti kusenjalo kwakhona mzontsundu ePulukwane ngo-23 degrees. Hamba nami ke mbukele sijonge phaya kwakhona eMpumalanga eMbombela ngamashumi 25 amathontsana njangephi angenaxhala phaya ekuseni ngomso kanti lo meko kwalapha eMpumalanga eSekhunda lishumi nje nesibhozo ngamathontsi entshizane emini. Yona ke imeko phaya eNorthwest eMahikeng lishumi nje nesithoba kwakhona kusacwenge kamnandi phaya ekuseni nangorhatya langomso ze kube njalo mzontsundu phaya eRustenburg ngamashumi 22 kusazolile kwakhona kakhulu. Yona ke imeko yenjenje phaya eNorthern Cape eKimberley ngeshumi nje nesihlanu elicwenge kamnandi kusuke ekuseni phaya nangorhatya langomso kanti kunjalo ke mzontsundu phaya eUppington ngeshumi elikhatshwa sisithoba kusacwengile. Nantso ke imeko kwakhona phaya eNtshona Koloni eKapa lodumo ngeshumi nje nesithandathu kusibekele ke mpela phaya ekuseni ngomso kanti xa siqukumbela imozulu ngeGeorge lishumi nje nesihlanu ngamafu njangephi. Mane kuqhudeni ngozi uMamvelase futhi ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Ungafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu leYouTube ngomso oogxa bethu bazawuthi izindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi mawethu.